الخميس. مر على الأسباب الموجبة لتراكم الخبث على مرآة نفسه باتباع الشهوات اسود قلبه وتراكمت ظلمته وبطل بالكلية استعداده والتحق بأفق البهائم وحرم عن سعادته وكماله حرمانا أبديا لا تدارك له. Dak udeh inan dak piôh baru. Mepet, mepet. Waktu tidak mengizinkan. Nyan na ureuëng protes. Pane watée hana izinkan Allah. Nyan hana muphom perkataan yang diucapkan cuma isnad majazi. Isnad tidak ada izin kepada waktu itu isnad majazi, secara hakikat Allah. Nyan ureuëng peuteupat bangai. Hana ibu mantek. Nyang mantek bu usul lah. Bayan. Keucit. Hanté ileumé geuanggap droe keuh ka leubeh. Nyang hinan nyang tukang protes kan biasa lagée nyan kan. Nyang kali baru na dua boh. Nyang hinan pa baroh. Bak ceureumen. Ceureumen meugeuratan. Han deuh rupa ureuëng di dalam. Untuk sempurna, ceureumen nyan harus siap menerima rupa. Tugas geutanyoe dua boh. Nyang pertama, peugadôh geuratan nyang na bak ceureumen nyang sepatutnya tidak ada. Nyang kedua, ureuëng dong beutimang. Bék tingét geudong, deuh bahu siblah. Nyan ceureumen kembali kepada roh, nafsu, roh. Geutanyoe aneuëk Adam na kekuatan untuk bersiap menjadi ceureumen bil quwah. Secara tidak langsung siap menjadi cermin untuk menerima hakikat. Karena hakikat segala sesuatu datang kepada hati yang bersih. Cuma, geutanyoe ka ipeukuto lé dosa. Karena setiap lahir bersih saban mandum. Nabi, aulia, ureuëng saleh dan geutanyoe ureuëng awam, ulama ka tinggai. Nabi, toh awai ulama ureuëng saleh. Nabi, aulia. Ureuëng saleh lé bék tinggai. Saleh nyang hana trok tingkat aulia lom. Le teungeut ngon jaga kan. Oleh nyang baru ulama. Kuto disebabkan dosa. Na ayat nyan, "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Perbuatan dosa yang menyebabkan, menjadikan noda, titik-titik hitam di roh geutanyoe, roh dengan makna kalbu, sehingga penuh. Saat ka penuh titik hitam nyan, noda nyan dalam até tanyoe, geukheun, "Kalla bal rana ala qulubihim." Hana meudaleh keunoe, hana meudaleh keudeh, kan awai kan geupeudaleh keu abawahu yuhawwidanihi kan, noe hana meudaleh, geuratan lam até. Nyan hana deuh sapeue. Tugas tanyoe meunyoe ka ingin ék tingkatan keupada memperoleh sa'adah ukhrawiyah, peugleh. Adam jeuet ngon rinso mudah. Bloe rinso sikilo dah jeuet. Hana té pelajari tasawuf, hana peue panyang. Nyang kan beda ngon gob kadang ilôn. Tauhid hana peue panyang, tasawuf pun hana peue panyang. Nyang panyang bak praktek, bak peugleh até nyang panyang. Teungoh tapeugleh ka trok lom. Ka meunan biasa jih. Lheueh tataubat ka dosa lom. Tapi hanjeuet keusal keu taubat nyang teulah lalu. Hana meuulang atau likot, dosa ukeue nyang payah taubat laén. Kon lagée meu'en patok lili, ya. Nyoe kai sambot uru-uru, padahai 99 poin pun aneuk dakheun, aneuk poin uru-uru ngon Allah hana meu'en ata nyan. Ka lheueh tataubat, keumbali lagi, asai taubat beusempurna syarat, meninggalkan perbuatan dosa, menyesal dan cita-cita tidak akan kembali lagi. Ya. Roh meuulang lom, langganan apa? Langganan berbuat dosa. Membutuhkan kepada taubat yang lain. Nyan keuh. Bil quwwah. Meunyoe secara tidak langsung mandum geutanyoe na até siap menerima hak hakikat tiap-tiap sesuatu. Yang penghambat adalah geuratan. Nyoe bak ceureumen geuratan, bak até geutanyoe dosa. Itulah kesempurnaan manusia, na secara tidak langsung kekuatan untuk menerima hakikat beda dengan hayawan. Meunyoe hayawan tidak ada sama sekali jih. Maslub, ternafi dari hayawaniyat seluruhnya kecuali adami. Adami bisa jadi secara tidak langsung dan langsung. Na ban dua peue geubandingkan, na bak adami lagée hana bak tanoh dan kayée. Hana mungkin tanoh dan kayée tapeugét keu ceureumen. Teukeudi brat that di peuhaloh, di peulitur, han deuh siat. Nah. Nah, han deuh kan? Peue na? Nyang na mantong kadang-kadang na deuh, han deuh. Nyang paleng gét jinoe siat kan jeue para. Jeue para. Han deuh cit, nyoe pat jeue para, nyoe pat, tapi ka jeuet that. Ha, hana sapeue. Meunyoe malaikat maujud bil fi'li, langsung até gobnyan menerima hakikat. Nyang keuh sayangnya tidak ada malaikat yang diturunkan sebagai nabi, apalagi seorang pimpinan pesantren. Nyan na keunan dek Abu mandum lom-lom meuntém jak. Karena surah gobnyan surah hakikat mandum. Iya. Teubacut jinoe na hakikat, tapi hakikat nyang hana asli peue istilah jih? Gadungan. atau palsu. Hakikat nyan keu hana tapeugah bak gob. Lôn ka trok bak hakikat, hana. Nyan nyang geujeuet soe, ya. Nyang geubi peugah-peugah bak gob. Mubuet laju. Oh, tabaca kitab, deuh ngon mata até nyang teutuléh di Lauh Mahfuz. Nyan kitab sebagai pedoman mantong peugah. Nyang hinan beda ngon geutanyoe. Geutanyoe tapike tameutuléh ilée. Taeu ladôm lheueh na mubtada, lheueh mete khabar ka muwot-wot. Nyoe kan? Cuma keahlian sidroe-droe ureuëng bak baca kitab nyan hana sama. Jeli kheun, jeli. Deungon tabaca Tuhfah misalnya, nyang le that lagée nyan, geutanyoe ka jeuet keu saboh keubiasaan dalam até, oh, kana mubtada seutôt laju khabar lé, kana syarat seutôt laju jaweueb. Peue lom, kana lom. Peue lom. Na pih teutap baik. Hinan nyang na keusanggupan geutanyoe. Nyang keujeuet lôn gunci sabe. Nyang ék lôn peugah lagée nyan. Nyoe ngon kon, wallahu a'lam bissawab. Dan lôn seumeubeuet nyang juri droeneuh nyang nilai lôn. Hanjeuet lôn nilai droe keudroe. Neukheun paih that. Ka geupaih lé siat. Paih 22. Hana teuntée paih surah. Dan hanjeuet keumalée tapeugah nyan. Ladôm ureuëng geupike droe ka trok bak hakikat. Han geujeuet peugah. Hana beutôi. Ilôn hana. Saban cit ngon droe tu. Leubeh lôn dan teumpat 64 trok keunoe. Ka treb lôn beuet, maka geuyue seumeubeuet bak lôn. Dan kira tiga tajak mungkin tiga sapo inoe. La yufariquha, geubandingkan dengan air yang bersih. Ie gleh teutap watée tadong geutanyoe di sampéng deuh surah geutanyoe dalam. Tetapi secara tabiat kon dipeugét meunyoe ceureumen bunoe kan ipeugét lé ureuëng. Dicet, cet peue nyan rot likot ceureumen lhôh droe. Mana ipeugét lagée nyan hana. Nyang diri ceureumen asli teumbus. Nyoe kan? Dipeugét lé. Jadi na itamong khalqu. Meunyoe ie tabiat. Tabiat barô lôn boh perbandingan leumo hai rot naleueng ijo bak ék leumo. Secara tabiat kon akal. Maka teukeudi na ureuëng kheun, asée muallam, antom salah, teupat sasaran, carông that. Beutôi. Tapi na nyang ka geubeuh, carông secara tabiat, bukon carông deungon akal. Ikheun carông keu leumo, hana salah. Ai bit taba'. La bil aqli. Ya, ditarim. Turangan bahasa Arab. Dan hana payah tajak tadi. Ya kan? Ha, kalau tanyoe bahasa Arab, apa payah tajak tadi? Meunyoe mandum nyang cirit nanti. Mandum bahasa Arab. Idon hom lom betul ini. Tapi meunyoe bak adami bil quwwah, la bil fi'li. Nyoe gura bunoe nyang ilikot bil quwwah wal fi'li jami'an. Nyoe ho bil quwwah la bil fi'li. Na salah. Nyoe kalon nyoe. Peubeutôi ata gob. Bèk peugah lôn peusalah ata gob. Di secara imkan. Secara imkan na bak geutanyoe adami isti'dad até beugleh bil quwwah wal fi'li. Nyoe ho nyang teujadi Kon mandum, mungkin, tapi yang terjadi bil quwwah nyang ka teuntée lé, tidak bil fi'li. Secara tidak langsung sudah ada. Pakon? Karena na kekuatan ngon peugleh. Gleh, kuto bisa peugleh kembali. Bak geutanyoe. Pakon? Ka tabeuet. Ka tabeuet, ka taturi nyang teuh sifeuet brok, teuh sifeuet gét. Geupeugah cara peugleh inan. Nyan ka seb tasawuf. Hana peue, treb dan tahqiq na kaedah. Kun fil fiqhi muhaqqiqa wa fil fununi musyarika. Na tom deungoe? Nyoe na payah surah lé. Kaedah ka na tom deungoe. Surah hana jeuet. Hendak adalah kamu di bidang fiqh tahqiq. Hanjeuet main-main surah fikih. Beurata masalah beumuphom. Bék na sagai watée neubeuet. Bak tanoh maté nyoe hana beurlaku lé. Hana reuncana pih jak udeb tanoh maté. Neupike pula nyang keudroe neuh watée nyan teungku hék keu surah. Nyoe alamat mundur. Yang namanya fikih walaupun bab tabeuet nyan tidak mungkin terjadi lagée lamiet, surah kitab beumuphom. Kon urusan jak mita lamiet geutanyoe watée tabeuet bab lamiet. Kon urusan jak mita glé taneuk udeb watée tabeuet bab taneuk ucit. Surah kitab buputôh. Nyoe konsep lôn. Maka hana fikih lôn nyang hana muphom. Watée lôn beuet, matan Takrib kan putôh surah mandum. Nyang payah surah, meuwak-wak, teungku-teungku meuwak-wak inan. Hana puléh. Nah, ilôn ka lheueh jeuet lôn. Nyan inan beda. Dan hana peubrok teungku. Antoh lôn peugah bak lôn teungku nyoe meunoe surah, teungku jih meunoe surah, ilôn meunoe surah. Hana surah lôn nyang ka putôh dari guru lôn, lôn culok langkeh ju. Surah laén tadeungoe mantong, hana tasoe langkeh, kan jeuet meunan. Nyang bék itulak. Meunyoe jiwa itulak watée geuterangkan peulajaran nyan hai tamong. Karena pintoe isti'dad lil qabul hana teuha. Ngon lôn lagée nyan cit. Meunyoe na rasa kureueng seunang watée lôn surah kitab, nyan sangkon. Nyan hana lé pakek sangkon laju. Hai tamong. Singoh meukarat teuk, nan neutujan meukarat saat droeneuh ka jadi raja, darut canggang hana lé. Siwah. Siwah lam blang hana lé, darut canggang menjadi raja. Teukalah masalah. Tapi watée kubeuet bak Abu, na geubahas nyan. Hana kutu'oh lé nyan. Kon jinoe, jinoe soe ata nyang bak droe mantong kée. Singoh saat darut canggang ka berfungsi sebagai raja, teukalah masalah. Nyang keujeuet, han jeuet brok até, kon kuli peugah até keu lôn. Nyoe ata kitab lôn peugah, han jeuet brok até keu hana roh tanyoe, brok até. Hana peue karah tujoh. Hai. Até meunyoe bacaan warai, oh, warai. Até. Wadduha. Na imum lam Facebook lagée nyan baca ka trok WA keu lôn. Sah seumayang lagée nyoe, Bu. Nyan dub mundur ka ureuëng. Wadduha hana dipike keu Quran. Sabab mandum, nyoe surat nyan kan mandum. Wadduha, wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Jadi, ureuëng han jeuet deungoe, nyang hana muphom. Nyoe warai. Peue tanyoe baca muphom dan nyang tanyoe baca biasa nyan hafaz. Nah, meunyoe nyan na dua, imalah, sughra dan kubra. Nyan sughra wazan jih padi. Meunyoe kubra, sike, tinggi lom. Nah, wadduha, wadduha. Na lom. Laén hanjeuet, laén nan lagèe jeuet. Waras. Berarti normal. Tugas geutanyoe, ya, ini penting. Tugas geutanyoe watèe kana bil quwwah la bil fi'li, kekuatan secara tidak langsung bisa menerima hakikat. Sedangkan bil fi'li gohlom nyan untuk ék glah dari bil quwwah kepada bil fi'li, baterai ka habéh. Kém sulong. Ha. Apa ya? Meunyoe hana taleuek baju undut tapéh. Jahada nafsah. Peue tajôh taboh makna? Melatih. Melatih até nyang ka kuto peuteubiet barang nyang kana bil quwwah menuju bil fi'li. Barang nyang kana bunoe secara tidak langsung menerima hakikat, peuubah deungon tapeugleh nyang kuto menjadi kekuatan bil fi'li. Nyan naik kelas. Sempurna jiwanya seseorang dan naik kepada derajat malaikat. Dan jika berkekalan ia seseorang di atas segala sebab yang mewajibkan bagi meutindih lapéh kotoran, reukam nyan saban, reukam bahasa Indonesia ka lagèe nyan jih. Itindih lapéh su keunan, barokah na su, ka na su. Reukam bahasa Arab, bertindis lapis kotoran. Jeuet lagèe nyan kan? Hana teupeue. Tindis lah lapis. Ha, ureueng dia kan penasaran, bahasa apa pakai? Jak lop kamus Inggris hana, ilop kamus Belanda hana. Hana ditinggai ilop kamus Aceh. Karena orangnya Aceh asli, tindis lapis lah. Nyang beutôi itu. Ha? Timbun. Laén? Kumpul timbun. Nyang paih cit nyan tindis lapis. Berlapis-lapis kotoran. Nyan sang leubeh meukeunong daripada bertimbun, tertimbun. Menumpuk, ya, menumpuk dia. Lheueh keu Medan bahasa. Alah, karena tertimbun kotoran di atas cermin dirinya. Cermin dirinya kan meuri kalbu. Kalbu. Watée geupeuleueh yuladu ala fitrah, artinya hatinya putih nyang kalon sama dengan kertas. Putih lagée kertas, hati geutanyoe ban lahé. Dengan makna, kon putéh hakikatan, tapi bersih daripada kotoran. Warna até pane na putéh? Hana kan? Bék takalon bak ureuëng, bak leumon dan takalon. Karena justru anggota tanyoe saban ngon binatang, karena beda ngon geutanyoe ngon leumo, ijih jak rhueng u langét, geutanyoe rhueng u likot. Ha, organ na paru-paru, na até, na limpa kan? Na mandum saban. Bék yo hai saban. Nyang istimewa bak geutanyoe nyan ka akal. Seukira geuboh akai bak leumo, thong leubeh carông jih ngon geutanyoe. Dum hana akai carông, nyan cok. Tapi bit tabak, ya. Carông bit tabak. Tabak. Lagée tabak biryani dan mandi nyan. Ka hayeu akhé zaman. Uroe jih meunyoe na tajak u Arab tapajoh inoe, ka trok u Aceh. Ya, buka puasa bersama inoe hana lé jak magun awak nyoe. Peusan nomor 2 tu saboh tapak. Saboh tapak limong, nam, uroe jih teupeugah jamaah tabligh pajoh bu gobnyan, jinoe ka trok bak tanyoe. Pajoh aju. Sunnah Nabi, ya. Sunnah Nabi. Ya, tapi bék ureuëng purée keunan deuh. Penyebab meugeuratan até adalah mengikut keinginan yang kon mengarah kepada akhirat. Ingat sabe ka lôn peugah, keinginan nyang jeuet takutip hasil watée geutanyoe tamong lam kubu nyan kon keinginan nyang mazmum. Hai, beuklam Lailatul Qadar, na ingin seumayang tasbih. Na mazmum nyan? Kiban nyan lé ureuëng. Hana teupeu Lailatul Qadar, beuklam. Cukôp brat kalon. Kalon untuk akhirat. Sang na nyang hana meuteraweh beuklam kan? Jadi, beujali tanyoe. Kaedah ka lheueh geupeugah lé ulama tasawuf, ulama sufi awai, meunyoe hameh awai Ramadan, 25 Lailatul Qadar. Sikureueng-kureueng hana malam laén, beuna malam nyan. Meunyoe tapeuturot 10 nyang akhé, hana tiep malam, malam ganjé. Hana tiep malam ganjé, malam ka geupeugah kemungkinan, kon hakikatan di kalon. Meunyoe hana gleh até, han trok bak hakikat, kemungkinan. Dasar sering ureuëng nyan geuteumé. Meunyoe kalon, takalon syarat syahdu malam nyan maujud. Nyan tinggai preh jinoe teuh. Uroe tarek, tapi sinar hana. Jaeu that teuh. Teubiet mandum jaeu that teuh. Jilong ka teulatih dari bukon, bukon teulatih dalam ibadat, maka jinoe beu-beu ka kahé dah. Hai. Umu 7 thon ka geuhu seumeujid, geuyue beuet Quran, malam puasa, meusaéng idéh. Haji Kadhi lapan, Walid lôn tujoh, ilôn limong. Meunan ni kamoe jameun, inoe hana lé. Oh, teuma hana lé inoe ka lheueh jameun. Nyang toh jameun kan inoe pih hana. Iswadda qalbu. Meunyoe tabiarkan nafsu geutanyoe ikot keinginan, hanjeuet iem inan, ha? Ikot keinginan nyang hana tateumeung tueng manfaat dalam kubur, itu awal akhirat. Mazmum. Nyang hana peugah saboh-saboh, hék that. Keinginan nyang hana tateumeung cok manfaat mulai dalam kubur, nyan uroe pertama akhirat. Maté, ipeutamong keunan, nyan uroe pertama geutanyoe menghadapi akhirat. Mazmum. Peue hase hitamlah hatinya. Bertolak belakang dengan lahé, lahé putéh, ala fitrah. Tapi ka le dosa, iswadda, menjadi hitam. Wa tara kamat dzulmatu. Tindis lapis meunoe peue? Menumpuk kegelapan. Jadi dari putéh jadi itam, itam meususon, meususon, meususon laju hana deuh putéh biu. Ka itam mandum. Tara kamat dzulmatu ka itam mandum kon silapéh lom. Bayang ju cét. Moto isemprot phon itam bacut. Isemprot kali kedua ka agak tari. Lhèe goe isemprot ka tari. Nyang hana muphom tanyoe lheueh isemprot keupeue iut. Na ibadah kilat apa, ha? Ya? Iut na ibadah kilat. Padahai ipreh reudôk mantong na kilat keudroe kan. Kenapa iut? Bateue dengan secara menyeluruh, ka salah lom. Bateue secara menyeluruh persiapan até untuk teurimong hakikat. Hana lé, hana lé, rugi total. Até lahé bersih, berdosa itam dan meutindih lapéh itam, hana taobati, jangan harap datangnya hakikat. Hana siap lé até untuk menerima hakikat dan terhubung dengan kelompok binatang. Derajat ka itreun, karena tanyoe teungoh bak tuboh. Meunang akal, ya, naik kepada derajat malaikat. Talok akal, nyoe keu surah jih meutumpok keudeh sajan leumo. Cuma tempat tidur beda. Ya. Meunyoe leumo, blah deh gampông beutôi. Kana. Ureuëng nyang lagée nyoe ka di atas spring bed dan ada bidadari di samping lom. Pakai AC lom. Pakai lampu tidur lom. Ulôn nyang haye-haye lam kamar. Ka jeuet nyan lé. Leumo lam weue, ureuëng nyoe di atas tempat tidur yang empuk, akalnya Tok, nyang reuloh geutanyoe peue lé? Hati sama dengan lembu. Badan berlainan, hati sama dengan lembu. Alangkah ruginya lembu saat mak meugang meuhai até sikilo. 250, meunyoe soe 170. Tapi hati manusia enggak ada yang mau beli. Cuma na cit nyang meuhai, satu peue. U pasaran han lagot, na nyang meuhai hinoe peue? Cinta. Kasih sayang. Nyan secara umum. Bék oh tapeugah cinta keu ureuëng inong laju jih. Ibu bapa, kan? Nenek penek pun dah kena. Ibu bapa, nenek penek lagée nyoe sang hana hu lagée baroe. Baroe cerah, merah. Hari ini tidak merah. Putih ilée. Kahek tabeuet, baju rikon tabeuet kana. Cuma, hana perhatian kan. Ho ka. Dan nyoe nyang yo deulom terhijab, nyan bék boh makna hareuem. Kon tiap-tiap kalimat ha, ra, mim hareuem. Na makna hijab. Terhijab, dihijabkan, dipadakkan, didindingkan pulo dari segala kebahagiaan seseorang dan kemuliaannya, kekamalannya, kesempurnaannya pada selama-lama yang tidak ada cara menempel baginya pada. Hana pat teubôk lé, pada habéh. Nyan keuh posisi geutanyoe. Soe galak geupeusaban ngon leumo ngon malaikat. Biarkan keinginan menumpuk, turun derajat kepada binatang, dikikis geratan, ya, bloe ju. Nyang pleue-pleue nyan. Kiki, ha, bék kikir. Na ureuëng trok keudè bak toko bangunan, "Ada jual kikir di sini?" Tahu ureuëng meukat. Krih geratan nyang kana dalam até. Meunyoe hana, terhijab selama-lamanya. Maka ketika itu, ka lheueh tapeugah dilikot peue nyang geupeugah, bermula amal yang maksud dalam kitab nyoe maknanya adalah menghancurkan segala keinginan yang hana gét dengan mengalihkan ruh dari jalan berbetulannya. Ansobiha, kon jauh nyan. Jangan mengalihkan ruh geutanyoe, hati geutanyoe menuju jalan yang lé, punya jalan tepat tu lurus ke sisi yang tinggi, yang ilahiyah. Nyoe ka geubalek. Keunan belum dilikot kasyaf ke? Hak deuh Alah, ha, tinggal lé. Na kata-kata hak yanbaghi, keunyan. Syatrul hal. Nyoe ka geubalek. Kasyaf. Inoe ka geubalek dengan jambah aliyah ilahiyah. Makna amal hinoe kon seumayang, kon amal zahir, kon puasa, kon zakeuet. Amal batin. Peuanco keinginan nyang hana gét, taarahkan keinginan geutanyoe keupada jalur droe jih, keupada sisi nyang tinggi lagi dibangsakan keupada takheun Tuhan hana peue-peue kan? Karena hantu jih hana lé gata lé. Hantu kupiah mirah kan? Na teuingat? Hantu kupiah mirah na teuingat? Oh. Nah, nyang hai bi kheun Tuhan. Karena watée tabalek hantu. Mudah-mudahan hana lé nyan. Jeuet. Bahkan meunyoe terjemah lebih cocok. Mengarah keinginan hati tanyoe bék lé keupada keinginan donya, sisi nyang tinggi nyang dibangsakan keupada ketuhanan ataupun Tuhan. Keupeue tapeubicah syahwat? Keupeue taalihkan keinginan geutanyoe keupada tingkat nyang tinggi supaya terhapus daripada hati keulakuan nyang kotor dan ketergantungan nyang jelek nyang diarahkan até dengan sisi nyang rendah. Meunyoe hana salah lôn, nyang geumaksud nyang tinggi hideh darajat malaikat, derajat nyang rendah binatang. Meunyoe keinginan taarahkan keupada nyang hana gét, geutanyoe u binatang. Keinginan taarahkan keupada nyang gét, jiék u ateueh, yaitu derajat malaikat. Sehingga apabila terhapus demikian rintangan, ék tapeugleh mandum kembali kepada putéh lom até, gadôh habéh, ataupun han ék tapi ka laéh. Nyan, nyoe keuseumpatan. Han ék peugadôh mandum, geuratan hana peue-peue. Tapi hana lé teuga, hana lé ék dihambat syatrul peue, hak. Mantong item lôb. Huziya biha nahwan nadri fil haqaiq ilahiyah. Diseuteuntang deungon até umpama tilék pada hakikat keutuhanan. Ka deuh bacut. Jadi kan geuyue peuhabéh total rintangan atau geuratan bunoe, gleh ladôm mantong na teumpat itamong hakikat ilahiyah. Maka tertuang atasnya daripada sisi Allah Ta'ala demikian pekerjaan yang mulia seperti barang tertuang di atas para nabi, aulia dan siddiqin. Nyoe pat ka na bunoe. Watée taatô, anbiya, aulia, siddiqin, baru ulama. Nyan keuh rumoh sakét nyoe. Resep keu rumoh sakét. Resep cara beramal yang dimaksud di dalam kitab tasawuf adalah lawan nafsu, alihkan kepada jalan yang beutôi sehingga diék kepada derajat yang tinggi sama geutanyoe dengan malaikat. Terhapus segala kotoran dan rintangan nyang hana gét yang dipeutreun geutanyoe kepada tingkat yang rendah, yaitu binatang. Meunyoe ka terhapus mandum rintangan, kotoran bak até atau ka laéh, nyan geutanyoe ka mulai ditamong hakikat ilahiyah, sehingga geuplè ateueh até tanyoe lagée geuplè keupada para nabi, para aulia dan siddiqin. Tabaca ka lheueh. Tinggai peubuet teuk. Ya, na siap untuk peubuet, ladôm nyan kon keu tanyoe ju, keu anbiya. Deh perbandingan, ureuëng nyan cit ka trok, anbiya, aulia, siddiqin. Karena yang paling tinggi derajat iman, alah, hai tapeugah, barangkapeue mantong laju, Nabi di ateueh. Bék na teubayang lam pikeran geutanyoe, Nabi nyan nomor dua. Hana, di ateueh. Lagée nyang sering ureuëng nadam, rupa tham lakoe, judo Cut Putroe Siti Zulaikha. Nyang maksud inan, rupa nyang paleng gét dalam alam nyoe Nabi Yusuf. Membayang teuk Nabi Muhammad diyueb nyan. Ini terjadi saat seorang juru dakwah nyang kon ulama. Jameun untuk peugét dakwah di meunasah kan geumusyawarah. Tanyong, "Tho-tho nyang na hadir, tho tacok keu teungku." Masa nyan na sidroe ureuëng geumeukat hikayat, geumeucaé. Teubayang mantong, mubajée hana, bajée kawöh. Kawöh biasa, kon kawöh na keupék. Kawöh na keupék gak bacut kan? Kawöh biasa, nyang biasa ladôm ureuëng nyan geusôk keu bajée dalam. Alasan bék meu-ie geuti, ya. Ya, ladôm kon singlet peue silet? Singlet. Na meja, ubeuet lom kau binoe pih, binoe. Na teuingat neuh syair, padum na le hakim-hakim, asoe jih jahim uroe dudoe. Kareuna huköm geupeubeda asai kana bungong jaroe. Jadi, lôn umu 11 thon lé, jak deungoe galak. Rupanya na gampông nyang óh geupeuduek pakat soe tajeuet, tajak eu juru dakwah, jak eu teugét nyan. Óh lheueh nyan, dari mulut ke mulut, lagak that dakwah ini. Hai cak e pun lagak. Ureuëng tanyoe asai bék peugah huköm, lagak mandum. Nyang tapeugah huköm, hai deungoe, teumasok droen kan. Nang keujeuet, ka lôn cak e tanyoe. Hingga tersebar dakwah dasar mencai trok Pantiring. Kamoe di Mudi nyoe han geubi teubiet, beurangkasoe mantong dakwah, han jeuet teubiet. Meunyoe peureulée, peuduek inoe. Nyan peuraturan jameun. Jinoe han tuoh lé. Toh peuraturan kiban ka jeuet. Han jeuet kan? Kurir na, nam thom, nam phom kurir. Hana. Ureuëng meuluem. Hana musti awak gampông. Dalam hal nyan sangat ahli almarhum Teungku Tunong. Beurangkasoe pidato di keudè teutap Teungku Tunong jak. Karena meunyoe Muhammadiyah jak lom peue peugah geutanyoe. Enteuk lam beuet Abon geujaweueb, lam beuet keu kamoe. Umum hana teupeue, hana ibeue bak Abon, hana teupeue, hana teupeue kamoe. Dan padum droe kamoe beuet nyang na peuteubiet ata nyan lom. Mak yah na, nici ingat soe na laén. Nyang peuteubiet atra geutamong lé Abon teuntang jawaban terhadap seurangan-seurangan dari nyang hana beutôi. Oh, Teungku Tunong geupeugah teuk lapor keupada Abon. Nyang hana beutôi beuklam, Allah geupeugét keucantikan 100%. Geujok keu Nabi Yusuf 50. Keu Nabi Muhammad meusyarikat ngon Mia Ong. Gampông. Keunan takheun tari that mie nyoe, ya. Nyan di atra bak Nabi nyang 50% icok iji bacut. Tari that leumo nyoe mugée leumo. Geudong bak pasai nyoe pat nyang tari that. Kalimat tari nyan hidih pince kheun, pince, pince terbit daripada Nabi nyang 50%. Geusurah teuk lé abon watée beuet. Allah dua boh. Peureutoh geupeugét keucantikan. Nan pun dua boh peureutoh? Hah? Dua boh peureutoh, kon sireutoh. Jadi, sireutoh, sireutoh. Nyan ék nan hana nampông lom. Nyang sireutoh phon geujok keu Nabi Muhammad. Nyang sireutoh teuk geujok keu mandum-mandum nyang na jeuet takheun tari. Inong tari, keulidée tari. Moto-moto na tari kan? Ha. Cut tari. Inan jeuet jiteubiet. Nyan pih salah sang. Nyang sireutoh phon keu Nabi ban saboh. Nyang sireutoh keudua saboh geucok. Nyan nyang beutôi. 99 teuk geukeubah untuk uroe akhirat. Bak saboh nyan meureupah ubena mandum. Nyan nyang beutôi. Berarti kan cukup jiôh salah. Karena hana ibeuet. Bék an pula N dala E hantom ibaca. Adakala na ibaca hana muphom. Munazzahun mandum an syarikin fi mahasinihi fa jauharul husni fihi ghairu munqasim nyang tu'oh lé. Fa jauharul husni fihi ghairu munqasim. Hana roh buhu bacut kana ka trép that meuninggal syekh, meuninggal syekh, meninggalkan posisi syekh. Munazzahun an syarikin, dibersihkan daripada berkongsi pada kecantikannya Nabi. Berarti Nabi cantik saboh sidroe. Peue saboh sidroe, peue 100% sidroe. 100% sidroe, tidak berkongsi. Fajauharul husni fihi, maka zat kecantikan pada Muhammad ghairu munqasimi, tidak terbelah bagi. Ya, dala E, peue hadih, peue ayat. Itanyoe matan Takrib pih jeuet keu dali, dala E pun jeuet keu dali. Ben pike keureuen. Ilôn untuk lepas tanggung jawab lôn sebagai muallim ka lheueh lôn peubeuet. Han lôn peuthon lé. Beuet lagée nyoe. Tapi masa nyan karena niet di Balai Beutong. Syarah Dalailul Khairat. Inan geupeugah. Gak that isi, cuma itanyoe ina teupeu óh malam Jumat tumpang punyueng mantong. Raya su, adak lôn lagée nyan jih uroe jih. So nyang raya su, lheueh keu ureuëng nyan hana roh baca nyan, hana peue, pep, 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 bak ujong, asai na su. Meuteue ka nomor satu, ureuëng laén talu. Ikheun. Nyan peue phon meugob keunan. Inoe peue phon? Aulia. Aulia salihin. Juru dakwah dipilih oleh ureuëng muda, ureuëng meucai, kon ureuëng nyang berilmu. Karena óh akhé masa uroe nyan, lôn teumasuk juru dakwah cit watée mantong muda-muda. Deuh saboh hikmah bak lôn, hana gét tateruskan dakwah meunyoe masa uroe nyan ka lé agama, ka lé cai. Dua versi dakwah nyang lagot watée nyan. Syair teumeunak. Ya. Tho teunak pemerintah. Nyan nyang lagot. Itiru lé Rahman BTM. Itiru lom na sidroe teuk soe. Lagot. Dakwah nyang peugah huköm, peugah agama, hana lagot lé. Dua. Teumasok lôn ata hana lagot lé. Leumah teupikeran, tapeuleueh beuet bék lé dakwah nyan. Gohlom na nan Tastafi watée nyan. Arahkan pengajian. Geulantoe dakwah, pengajian ataupun teukeudi han geutem piôh peuduek dakwah beuna cit boleh, tapi pengajian yang utama, pengajian. Hana gét jalan watée nyan. Dengan terbentuknya Tastafi, alhamdulillah ka jalan. Walaupun hana secara menyeluruh lagée bunoe, geuratan bunoe. Gadôh habéh, adakala hana habéh gadôh, tapi ka laén. Keukuatan untuk peugét dakwah hana lé galak ureuëng karena ka galak keu beugét ka jeuet. Dan program Tastafi, pengajian harus trok bak tingkat dusun dan desa. Ureuëng laén kan kabupaten, kabupaten pih belum jak. Jak ilée siat. Tapi kon nyan, ureuëng nyang beuet di kabupaten nyan beujeuet keu guru untuk gampông-gampông. Nyan pih hana kan? Hana program laén, tunggu keudroe gagai, nyan na diundang jak ju kali, ju amplop ka habéh. Pemikiran pengajian beutrok gampông hana lom watée nyan. Dan bermula demikian, meurumpok ka gleh até, hana gak gleh pih jeuet, meurumpok tapi tuwoe lom. Satrul Haq, Hakakek Ilahiyah nyan saboh jih. Geutuléh barangkapeue jeuet, itanyoe makna teutap saboh, yaitu deuh segala sesuatu secara hakikat lam até buruan. Buruan. Rusa nyan keubeutulan atas kadar rezeki. Ureuëng berburu, na meurumpok ceurapée. Peue tu ceurapée? Han jeuet pajoh, jeuet peubloe. Peue tahe ilée. Ceurapée meurumpok, han jeuet pajoh, peubloe. Na nyang meurumpok aneuëk rusa, na nyang meurumpok rusa. Reugeu jak ramé saboh rusa bagi-bagi lom. Na sidroe ureuëng, sidroe geujak ubé raya rusa meurumpok. Nyoe keuh lagée nyoe. Lagée ureuëng berburu rezeki hana sabe, ureuëng nyang memperoleh hakikat pun dengan peugleh até hana sabe, tergantung glehnya até. Gét gleh sempurna, hana gét gleh persentase jih meurumpok hakikat dum persentase gleh até. Hana tu'oh Aceh lé nyan. Bahasa-bahasa Indonesia ka lagak bacut persentase bohong. Nyan, nan peue makna lôn. Cuma watée lôn kheun roh bak tempatnya. Yang penting nyan kan? Pemakaian bahasa roh bak tempatnya. Peue makna hom eksklusif nanti. Watée lôn kheun bak tempatnya, tapi peue makna eksklusif? Mesti ada nyang balon. Abu, apa definisi eksklusif? Kereta api cepat. Lam kereta api cepat kan na glah eksekutif, eksklusif. Bék salah kheun. Jadi tingku nyoe ka eksekutif. Salah kan? Eksklusif. Eksekutif kan pemerintah, legislatif, eksekutif nyang keuji toh ban saboh nyan, saban ngon nan ni. Yudikatif. Kajari, Kajati, Kajari. Kejaksaan. Alah hai pulung. Ka apa ya? Saidun. Buruan yang meurumpok menurut kadar rezeki. Berarti meunyoe geutanyoe meurumpok 20%, nyan hana putak lé 50. Lanjut. Berarti geutanyoe derajat kasyaf geutanyoe cuma 20%, ingin 50. Amun pakon, pakon ayam tu. Pakon ma qudir yakun, ma lam yuqaddar lam yakun. Apa saja ditakdir oleh Allah pasti terjadi, yang tidak takdir akan tidak terjadi. 50% hana geuteukeudi geutanyoe, yang geuteukeudi hanya 20. Nyan keuh. Keutimbangan sama sekali, tanyoe kan nan Teungku Aceh, untông na meurumpok 20. Hana rumpok pih, untông hana meurumpok. Nyang meurumpok gadôh hakikat sabe kan? Hana surah salah lé. Nyan jeuet tapeungeut ureuëng surah salah. Dan dengan hukum asal padanya itu bertambah isti'dad. Walaupun hana bacut, hana trok lagée nyang taheun, persiapan até geutanyoe ka na meutamah lom, meutamah lom untuk menerima tambahan. Nyan kon pasti nyan, kon pasti ada tambahan. Yang penting até geutanyoe, watée ka na itamong bacut, berarti até ka siap untuk menerima tambahan. Meunyoe na, ingat, yamhullahu ma yasya wa yusbitu wa indahu ummul kitab. Yang tertulis bak Lauh Mahfuz, sidroe ureuëng mengerti hakikat 20 persen dengan sering taberdoa, "Ya Allah, neutamah ileumé lôn keunan, Rabbi zidni ilman." Nabi paling tinggi tingkat kealiman gobnyan, tapi doanya, "Rabbi zidni ilma." Peue lom geutanyoe ceurapée ileumé. Tameudoa sabe geusampôh dan 20 persen jadikan 40. Itu surahnya. Hai. Bék watée hayeue ka tahe. Bahasa Indonesia campur ngon bahasa Aceh. Nyan surah tanyoe kan. Neukalon lafai na cocok, droe nyan ék sagai. Kan punten digeulon, beutôi, ka saboh beutôi. Conteng, conteng. Dan dengan hukum asal, ureuëng nyang ka teuhah persentase jih walau bacut, kadar nyang ka geutakdir lé Allah, yazid isti'dad. Até bisa bertambah siap untuk menerima tambahan. Cara jih lagée tanyoe. Kadang bak Lauh Mahfuz geutuléh 20 persen mengerti hakikat, dengan doa bisa bertambah. Yang merubah takdir di doa kan? Lain terserahlah. Maka hanjeuet beu meudoa. Tapi ingat, doa barô geuteurimong 10, ya? 10 peue 15? Bainahuma. Ha? Meunyo hana jeuet, 10 boh syarat. Karena pernah jameun na ureuëng tanyong, soe tanyong, bak soe tanyong, hana tusoe lé, nyang penting peue tanyong. Kamoe hék meudoa, tapi lagée sabe, hantom beurubah. Geupeugah teuk. Na bak kah 10 boh syarat untuk geuteurimong doa. Nyoe hana, hana peue. Tapi meunyoe hana, hana peue nyan bék sampai han meudoa, karena doa nyan ibadat. Ad-du'a mukhul ibadah. Utak ibadat doa, hana geuteurimong ka geutan lé, geutanyoe na pahala keu ka jeuet nan. Maka nyang gét, bék bosan-bosan ureuëng panyang meudoa. Payah talakée beupanyang umu gobnyan, nak soe meudoa panyang pa. Ingat, meunyoe meukaleueng ngon peuraturan, han jeuet. Jeuet meunan? Pusaka phon geulong. Doa Rabbana atina mantong ka jeuet, ubak lé jeuet jak beuet. Nyoe lom gohlom seumeubeuet baca doa, lheueh seumayang baca doa, beuet BO. Tidak boleh. Nyan watée lôn mat peuraturan, jinoe ka ureuëng laén. Peubuetlah buet nyang galak. Ma yasya. Terserah. Cuma droeneuh, meunyoe neurasa hana keuntungan, heu-heu mantong. Hai ka seb hai panyang that. Ilmu panyang that baca doa. Ubé na tarekat habéh mandum keunoe. Nyang beudôh, nyang beudôh ya tha. Até. Hana tinggai amanah Abu ka jeuet nyan. Abu Kuta jameun kan ureuëng saleh. Hana panyang cit doa, hanjeuet geudhôt lé Abu. Ubalée, ubalée, ubalée aju. Tengah-tengah ureuëng. Hanjeuet. Abu Langen, Abu Ismail Isa, nyang guru lôn nyang pertama, Geulumbang Minyeuk. Peurumoh Teungku Mukhlis, aneuk Abu Ismail Isa. Nyan phon pakai serban di dayah. Dan lôn jeuet lôn palét serban kon kareuna Habib Umar, ya, theun ulée keudeh hana trok lôn ilôn. Lôn luem cara palét lé Teungku Ismail teuntang nyan bilék keu jameun. Cok ija nyan, syak, peutarek keunoe, syak, peutarek keunoe. Nyan na ujong biôh, cét, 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 geutilok keunoe. Ilôn hana seureuban. Ija krông bri. Cuma hana foto jameun. Ija krông nyang ka that, ka peue nan, ka jih luntur bacut, hana that. Tapinggang lé lôn priek, ngon ka rayeuk. Ija seureuban harôh rayeuk. Meunyoe ija ridak ubé noe jih, nyoe hanjeuet tapalét, han sép. Ha, keucuali palét ala Mesir laén lom, nyoe ala geulumpang minyeuk ilôn. Pun peugah ka keudua. Jakrong, jakrong. Palét. Lagée almarhum nyan hana keuna bu lom, teungku mantong, teungku kuta, teungku lumpang minyeuk, meunan hana seubut nan, seubut gampông. Nyoe lôn peuingat lom ka teuingat na. Watée na neutuléh susunan pengurus apa saja, Huda, Tastafi, PAS, PAS. Bék seubut nan gampông nyan atai dayah. Nan yah. Meunyoe tasyabuh, na limong droe nyang saban-saban nan jih dan nan yah baru peugöt. Ceukéng, cep peuuek. Nyan hana peue, nan yah nyang peunteng. Ilôn watée ideh, ihôi nan watée lôn lantik Tastafi nan gampông. Nyang mangat lôn beudôh jak tarek keureutah nyan. Bék ka umum, hana jadeh peulantikan malam nyoe. Nyan ban hai tem jiwa. Mungken jiwa droeneuh hana saban ngon lôn dan hana wajéb saban. Ci neuingat lé. Ya? Karena ka teubiasa di dayah nan gampông bak ujong nan ureuëng. Ka peulantikan Tastafi pih nan gampông, mon geudong, palong, ceurapée, kula ceurapée. Dua ituléh kuala. Meuleueng trok keunan spasi. Mahyidin ceurapée. Hai, neubeuet bak lôn dumpeue na, trok bak cara tuléh nan ureuëng na. Hana beuet lé mah. Nyoe bandingan, ha? Bandingan. Até gleh bacut, walaupun hana sempurna gleh, tetapi pertanda até ka mulai gleh karena persiapan teurimong hakikat dan akan bisa bertambah. Kan nyan? Ketimbang hana sama sekali lom. Nol. Na pakai 0,0 hana, nol mantong. Nyan cara lawét nyoe, meunyoe geuta kamoe jameun nol mantong. Hana mubacut lom gleh até. Nyan gohlom siap. Ka gleh bacut, ka siap menerima tambahan. Ingat ata lôn peugah bunoe, meunyoe teutuléh bak Lauh Mahfuz bisa geurubah. Perbandingan. Seperti barang yang datang daripada tambahan persiapan dengan beberapa sebab pada memperoleh buruan. Ureuëng phon geujak meuburu pusu geumé. Pusu kan ceurapée nyang jeuet. Geujak ukeue kana panah. Nyan, ka iék bacut. Geujak ukeue lom kana leumbeng. Geujak ukeue lom kana peudeueng. Bertambah alat untuk memburu, bertambahlah buruan. Bertambah gleh até, bertambahlah isti'dad untuk menerima hakikat. Na lôn kalon kitab watée surah. Hana, kana surah hana meutuléh. Hana patéh ka keutat. Nyan cara seumeubeuet. Meunyoe ka lheueh tamutalaah nyan sika jeulaih. Hana tamutalaah jeuet cit mata pakai sineuk saho. Sineuk atau likot, sineuk atau ukeue. Bahkan meunyoe taseumeubeuet cara saleh ta-eu kitab sabe, hana nyan, hana gairah ureuëng deungoe. Peujeuet tapeugah surah tanpa takalon kitab. Teuntée beutercover watée tabaca. Cara jih nyoe guru mandum nyoe. Nya maju. Meunyoe model baca baréh bak aneuk murit, nyan teungoh ibaca baréh nyan, tanyoe ka tameuteula. Ho Pak E, ho Mpoi. Bèk, teungoh ibaca baréh aneuk miet, tanyoe rukok keudroe teuh. Kitab hana takalon lom. Oh, tamulai baca tanyoe, meukengkeng teuh baréh. Bak hak Pak E ka Mpoi nan. Oh, taboh makna, meunyoe idup meuboh-oi bak Pak E, kiban jeuet makna? Langét meutuka ngon bumi, meutuka Pak E ngon Mpoi. Geutamah lom. Geutakot han muphom karena ureueng berburu niet. Nyang le ureueng meukat. Geuboh contoh ureueng meukat. Bahkan pada memperoleh laba pada tijarah. Phon tameukat saboh mata barang na keuntungan. Tamah saboh teuk, meutamah lom keuntungan. Tamah lom mata barang, le lom keuntungan. Meunyoe ureueng kaya kon mata barang, keudè. Phon saboh keudè geubuka, leungkap mata barang. Memperoleh keuntungan sithon deuet noe. Buka saboh teuk, meutamah lom. Buka saboh teuk, meutamah lom. Buka saboh teuk, ancô mandum. Kabeh, kabeh rezeki. Iya, hai lom. Bahkan pada memperoleh fikhin nafsi. Nyan kon fikih nyan. Meulatih roh. Meulatih roh, makin le rinso tajieb, makin meutamah sinar hak. Rinso nyan mengkikir bunoe. Mengkikis habis kotoran. Kikis. Kan meutamah laju le keuntungan, yaitu tampilnya hakikat segala sesuatu dalam hati. Hana salah bacut lé. Karena sedikit kesungguhan kadang-kadang menyamai batas mujtahid. Bacut mantong kesungguhan geutanyoe tameurunoe ileumèe, kadang ka jiék derajat kepada derajat mujtahid dengan meutamah cerdik yang fitri, kecerdikan nyang kana bak jiwa geutanyoe padum persen, dengan tatamah beulajar meutamah lom kecerdikan. Maka geukheun pasar kaji karena diulang, pasar jalan karena ditempuh. Ureueng pike lom han jeuet teupeu ata nyan. Teuma nyan jeuet lom. Pasar kaji karena diulang. Beuet barô lagèe pasai laju ramé, pasai kan ramé, tapi ini bukan pasar sayur dan pasar ikan, pasar kaji, kajian, ilmu. Jadi ramé le tamong karena diulang. Nyang jeuet han jeuet bosan. Han jeuet bosan. Siat tasot, siat tasot. Idza takarrara qarra. Meuulang tetap. Pasar jalan karena ditempuh. Jalan hana ureueng jak, naleueng jiék ateueh jalan. Na ureueng jak, gleh. Jadi, nyan dua boh contoh. Lagèe jalan gleh meunyoe na ureueng jak, ileumèe taulang puih, jeuet keu le hasil. Nyoe meunan cit, bacut mantong tamah kesungguhan bisa melewati tingkatan mujtahid. Tapi hinan bèk mujtahid mutlak, nyan meuhai that yuem. Mujtahid makna ureueng nyang bersungguh-sungguh. Meutamah zakain wa harsin wa ijtihadin wa bulghatin, kecerdikan fitri nyang atra tateurimong phon daripada Allah, fitrah. Kejadian. Kembali kepada surah phon, demikianlah membersihkan hati daripada ini segala rintangan pada awal kejadian, pada sehabis-habis berbeda. Untuk peugleh até nyang ka kuto, nyan hana santeuk ureuëng. Walaupun lahé tiga ureuëng kembar pih jeuet cit laju. Hana tiga lahé, na tiga lahé. Hana. Bak peugleh até nyoe hana santeuk. Kemudian, kesungguhan pula berbeda. Fitrah, awai kejadian hana saban, kesungguhan pun hana saban. Dan timbullah daripada demikian lebih kurang yang tidak ada batasnya. Le ureuëng makin le perbedaan bak tentang rintangan nyang na bak até untuk peugleh dengan kesungguhan. Meunan keuh bahagia akhirat. Bahagia akhirat bagi ureuëng nyang ka trok hana saban cit. Lagée até bunoe bak tapeugleh hana saban. Datang hak pun hana saban. Dan bermula tertuang ini kasih sayang itu daripada Allah Azza wa Jalla di atas hati sehabéh-habéh makhluk. Nyang tacari dalam kehidupan geutanyoe siat hinoe di dunia, beumeurumpok rahmat daripada Allah untuk geupeugleh até geutanyoe. Han meurumpok mandum, ya. Memang geutuléh inoe plé. Oh, watée taplé, ureuëng nyang gét theun eumpang le ro, ladôm remeh. Meunan geuh. Jih bunoe 12. Le ro, meunyoe meunoe siblah mantong geutheun, peugah ba keudroe keudeh, ro bacut. Na nyang sidroe teuk, tidak geuéh laju, ngon gaki geutheun eumpang. Nyoe meunoe, menerima rahmat daripada Allah tidak sama. Dan ingat, itu adalah tujuan pokok. Karena kembali lom bunoe, ma qudir yakun. Hanjeuet tapeugét geutanyoe peutrok nur Allah lam até. Peutrok peue bunoe? Satri ha. Hanjeuet tapeugét. Nyang jeuet tapeugét peue? Mengusahakan keinginan bék mengarah kepada dunia, mengarah kepada akhirat. Nyan modal phon, modal utama. Dan dianya treun rahmat Allah di ateueh até, ini ainus sa'adah, diri kebahagiaan yang kekal bagi roh sesudah mati. Jasad mati, tapi meunyoe na ata geupeugah bunoe di likot, roh kembali kepada Allah, roh menuju kepada kebahagiaan dalam keadaan gleh. Nyang penting kan roh, bék roh lam mon brut. Beurôh lam brut ticém ijo. Dan tetapi rahmat tersebut disyaratkan dengan menghilangkan rintangan alaék. Alaék syahwat bunoe, keinginan yang duniawi. Payah peugadôh nyan ilée, baru meurumpok rahmat Allah. Dan menghapuskan sifat yang keji yang meutamah kuat dalam até dengan sebab ikut syahwat. Sifeuet brok cit ka na dasar lam até, watée ka na dosa. Meutamah kong lom, geutanyoe tapeuturot segala keinginan. Allahu a'lam.